Wari asi hodringegi mamangda wafam khara thamjari. Wari asi wakhalna sagatjaba ningtamba leibak amada yumpham thonjabani. Tawbadabu lamdam sida poklubana lamdam asigi oiba posak Huirem kayabu warigi ichilda waribu mapung phanaba khulai oina sizinajare masigidamak asoi aran ngakpigani. Manipuri story collection na ngasi sumayam kidamakta putun lakchariba wari asi Bidyaluxmi Huiremgi Ningthou. Wari asi Ningthou haina thonbirakle adubu Ningthou haibasi kanano thidokminasi. Laizare mayamgi Ningthou. Mamal yamlaba kutsemgi posa kayana laitinglaba ka amaki phamung thakta mayok nabi maibina nupi amabo angang unagadabagi laknari. Senabi nupi kharasu maibi adugi mating pangli. Lairiba nupi singdo achoi ngangnade wakhal langfai khanba sangnade awachaina khangli binupi adu tabu lining oiri. Makeup khragi matungda pikliba angang amagi taibung phorakpagi hanga makeup khol nenilei. Senabi nupi sing adugi maithongda haraubagi mamip tarai. Angang unaribi maibi ase leibak sida maming leirabi maibi tamphani. Maming tatabada ikai khumnariba maibi amani. Tamphana angang adubu ningthana yomduna khazai ngalap mama baduda yengduna. Nupa masani sumle. Maibi tamphagi wahai sitabada mama oiribi nupi ado mapi tana makhut na mating thoktuna kablai. Angang mama asigi matauda tampha sumai thong maksili angang asidasu chingna yingze. Angang unariba ka adugi thongzaw ado hangdoraktuna senabi nupi amana ngasaidagi paw ngairiba lembada harauna tamlari. Angang nupa masa mu unare. Ha, nungaireda. Lemba makhong thangge tawi adubu amuk hanjillaktuna. Ibema angang mamadi. Asoi angam yaudre. Oh. Makha taramda finglap chenchat chatli. Ing lemlaba phingba hiramgani thazadaba lemba finglap khaurang mamatawda makhong thangli. Asum lakpana kangla phambalda nganthoiriba Ningthougi mamang maktada leplare. Ningthouda yengduna wangang lamba phamnaiba adugi machin lepkre. Leiramliba mipum khuding lembada miting thamlei. Leima Ningthou yaungna phamnaiba singna leibaki aruba wafam lona thumna khanariba mafamsida kanagisu ayaba yauda changsilakliba lemba maral leire. Phamnaiba mayam marlaktagi henju fukhawgotuna sauna lembo yengduna laurap nganglei. Asuk luba leibaki wafam khanaringi kanagisu ayaba yauda changakliba nang karipami. Lemba khumde mana khumramada henjugi khonjel hanadagi hena kankhalei. Karamba Arun malalongda mikup asibu thugaina bhotnariba. Fana luba wafam leirabasu Ningthougi ayabai lauraba matungda ngangnariba pum leplaba matamda mafamsida changlakadabani. Aina hairiba sida aranba kari yaubagi. Mangak kanba Ningthoubu kidaba. Phamnaiba singbu sittaba nupa asi chairak pifam thoi. Aranba yaude mamton nupa asi akpa chairak pifam thoi. Ningthougi manau ibungo salai ngakpana lembabu sauni yingduna hauna nganglakpani. Henju leptuna adum mangangakli. Karigumba mabu chairak pihaudrabadi lamdan narakani. Ningthoubu phamnaiba singna karisu leitana khanarakani. Achummani mamton mangak haigat panupa asibo lusam paiduna chingthokho. Manau ibungogi ahoba khonjel na pumnin nilli. Lembabu puthokna pagidamak nupa ani changle. Changsilakliba nupa ani sibu yingduna manau ibungona lembada piga jaiba chairak tu sutagle. Ahing chupa ising tingduna thamu. Numit masak hek ubaga sagaing thaktu phawduna thamu. Mayad ising marik amata tahanba yaroi. Mamsillaklabada Ningthouda lale haizalaba matungda mabu thadokadabani. Ningthou maran leiraba lemba manau ibungi chairak sida tabada mat tathak akiba khonphamda Ningthoubu kausarapani. Nupa ani dusu lembabu puthoktrabada henjuda yamna sauna maya chiktuna laurai.
iya manau ibungo wangol ningthogi ya thangbu thawai daba puthokro nupa asi lemba ningthaubu yingse nupa ani dona lembabu soke tawrakpada mabu sokanu nasaidagi wa ngang da leiramba ningthauna lumtakna hairakpani manau ibungo yauna mafamsida leiriba khudingna ningthaubu yengnarei lembabu soke tawramba nupa ani dusu kina handokhi iningthau manau ibungona mayambong ningthauda wa hangi tawrakpada ningthauna wa nganglakanu haibakum khutphat thangalei salai ngakpa henju amana amada yingne ningthauna manau ibungogi wa ye thatkibada yanindraduna ningthaugi oida phamlibi leimarimbi thasana tapthana wa pham khara thamlei iningthau aruba wa pham oibana nungthilgi matamdagi phamnaiba singa loinana chinda kari sutada numidangi matam asi phauba leibakidama khanariba wa pham asibo ayetpa pirakliba nupa asibo kankhat pigadoribra nanau ibungona piriba cherak asibo matik sadrabra karigi nupa asida cherak pibada athingba pibiribano leimarimbi wa pham sitabada salai ngakpa amadi henjo mabukta harauba bokje ningthau su leimarimbi dagi tada tapthana pakhum piri ningthau aigidamak ningthau aigi yaifanabagi-damak lakliba mahakpu karigi cherak pigadabano ningthau aina yaifarabadi leibakisu yaifabani leibakna yaifarabadi ningthau aigisu yaifabani chap manai mahakpu cherak piba haibasi ningthau aibu cherak pibani leibakse ningthaugi ningthausu leibakini wafamsida leimarimbisu makha tarakidre haraurambar salai ngakpa amadi henju ningba kaire lepliba lembada onsilakle ningthaudo lemba nangna hainingbado hairo ningthaugi yathang fanglabada lembado akiba pokna mangakno lappaudam lei iningthau manau ibe maliklai maha kaidoraba litlai palakpada ningthaudo panthadi thingna hanglakpani lembasu nokmi tauduna majai-bungo mafangzire kari haiba lemba nangi wafamdubu achumbaniko iningthau mangaknon tharap lepli lemba leimarimbi thazagi chingnarambado chumlabada maithong maksilai manau ibungo salai ngakpa phamnaiba singdi sauningbagi mami tari nungaireda nangi paw tabasi ningthau ai peli hei asi haiduna hogatli ningthaudo ningthauna hogatlabada phamdun leiba yadabana mayamsu hogodnarei hato nupa ama nakandagi changsilaktuna ningthaugi mangda khokunduna thang lansilai ningthaudu lansilakliba thangdu lauduna mapanda thorakle mafamsida leiriba khudingsu ningthaugi tung inarei tumna hibnaba matamni ningthau phambalda phamli leibakki aruba hiramgi wa tanari langba taunade mahosadagi soka hena langba yade ngasina su hina jikpani mikup phade ningthaugi paw sandokhiba konungda leiriba mipum khudingmak chenthoraktuna ningthaubu yengnarei mayam lakta ningthau pokpi mama siza wangol ningthau pokpi mama siza tombi su yauri chaksinna poron londuna taibung kana changbada athingba thamliba ariba kangla phambal tongpham adugi sanathong manakta leptuna sanathong adubu mit kupta yengduna leiri ningthauna ningthaubu yengliba khudingsu mit joithoknade ningthausu sanathong adubu yenglambadai pairiba thangdo khazak thangatli thangkhok aduda yekliba ibodo pakhangbagi mami ado lengbugum urei thangi mayasu masik mangal nairei ningthaugi mit yengdu nomadol thokta thamlei thokliba tha thawanbu yengduna khonjel hauna lauduna kaikum nganglei sana konung asigi asingma mapu ngasigi malem taibang palsida khongdarakle lishang sitna leiraklaba mirol kayana khongul taba ngamlaktraba sana konung shigi sana thong hangma ngamlagani chai kumza kharagi matung hangduna leiriba sana phambal asida phamal tongma ngamgadaba aigi icha ningthau poklakle mapa ningthau aigi icha ningthau poklakle aigi icha sanabu phambal thakta thangatkani maduda ayet papirakpa khudingbu Ningthourel ningthou ehakna tumna manghangani khutta ningthou ikutsu thang paiduna wasaklabani konung shibu ko leba laifam len cha mani pa na khangaurasano
Saktaklabani mapa ningthau aihakna ningthauza salai sigi ibudau pakhangwagi suthang oiriba aigi icha ningthaubo aigi ichadi ningthauni ningthau asengma ningthau Sanathong aduda Ningthourel Ningthougi kutsu thanglengi thangpham adum hakhre nongmadol pumba arangma masik mangal na yomlei Ningthougi matauda momon nokhiba miyoi amakhangni misak adudi majai bungo phangsabadagi paw tamlakhiba lembani chahi kunmanga gi matungni University traffic lane da khamliba bus to the isan ka khat ke tawi adubu bus to ki tung da leiriba coffee corner do ki mangoina na leiriba ahang ba phampham du da yengli kana su phamde khangna yenglakpani chimban ani du chingsili bus da ka khatuna famli mayai oirap thongnaw manakta ichan mi wang noi sam maju sangdi yamna sang mana trabasu lengbal dan thari madu makni irang yaudaba oina su hande maithong da keriba seliba mapi tawthorakliba maongduna miki laiki di tai ichana phamthaba mikup khara leiraga bus to su thauba hore auditorium mapadagi inawba su bus tak chongkhalei inawba obada ichan machuk paithui inawba su ichana tawriba da uraduna noksili toina bus sida tongbagi matau uba phangi bus thoriba ahalduda inawba na laurap hairi Ipal bus takna thauko ho karigino ahal dusu ikoi daba maong da hangli inawba ngang dune ichan gi nakta chatli bus ko ina tongningba tanna thauba se thaw yam chaine ho chage cha sano ai handoke adubu kyam luba wano ai hanbige takna da thau wa loire ahal du nok tuna laikre makha ta na khumdak khidre handle man duna makha sam thawi Inawba nangama ibo university kaaba sunata chahi kya sure matam manghalido kaino apama posak phangi hairadi matam khram mangba tawani moini university chatlise post graduation ma pambe aduga aigi na pamjaba nupi phangnabani chamanadro hoi inawba na loina chummi handyman dusu noktuna laikre changsilo hana phamliba mi do changsilhalaga inawba ichangi nakanda famthai Ichandi matomda phambana suktoktuna kachinde hena napsinki makhoi yamde tonglibado bus tongliba pakhang macha singda wathi horei ya bidrasu takpa lepti nawba hai pakhang izat manghalliko ho laisa nangsu chawthok mali chance macha matang pibi biyabani sidat tatkhe lepkhiba mada loirena leiki inawba laikrik lere di changkhroi kaidro nang sikraga ningamaktabai sim yengauge ho inawbadi pokpada ikai khangdabai rasina yomakabani ngangi basingdu taduna inawbadi nokthune ichanbu yengli pakhang singna hen khidawre khanbagira laisabi singsu ichangi michangda nachepta yeiduna ngangnarei pakhang moina hen bayaroi laisabi khoisu taba yati haibagi matagumni ho tajaningdre nakong itare ho taning jagana headphone hapchilo yaruk trasu lanchinjarake pakhang amana hagotuna larupani aduga wawa no e laisabi sing du hande nupi na pam da ba kai se pam khidraba khangabo nupi na pam han gi hairadi nungsi sakta tabam changdro adu sunati nungsiyu di kai de yadorige andune haise masana nungsi sakta taba thiki batabani inaw bado laisabi sing du onsilai ai fazabanida thibrane aibo thidabnida mina di nungsi sakta ta yam nungsi kai na hairaibani nangna phazai hairasu ichangi mittadi thire phazadre nungsi sakta su tadre aduna nungsi yu yadre ye inaw bo fo hogola lawri pakangsa nungsi sakta ta hanna hidak leitribo lainingkhre da onthokna nupa amna thausadana ho scientist na kanna thizilabani hera kuiman khreda moisu kok puthokpa yarabani inaw bagi saurang nama matauda pakhanga mana michi khatna wakat siro ningthouda yai sat khumi inaw basu laisabi amana ngaglapna kari hai wakatoiba wakat gm iraga sat pisila wakatoiba
Kamaina Sumaina Kuba anidu taknaduna inaubado amu phamtharagle Pakhang leisa sing machagumba singi warida driver ahaldo nokmi tari handyman du su kumhai yinglei ka hinjin bangang basu nattabanina karishu kaide khalla male Pakhang leisa gi thamoi yening holakpa matambo taibang kanana thingbangam lugani Makhoi su kalakpa natte punsigi tangkak amada asumna tawraklibani khenaba khara leibatani Inaubasu wakatche de ibagi waroldo hairagli Mafam Ningthou sana konung Kangleipak Manipur Huirem Pakhangi nungsi sakta chalhannabi hidak puthokpiyu Nungsi zarabe Ningthou Ikai khumna zarabe Ningthou Manipur gi nupina yabidraba pakhang singna wakatchari Madodi pakhang singi thoklaba maithong singda laisabi singsine hek yengbada nungsiba pokhannaba nungsi sakta chalhannaba nungsi hidak amatang oirabasu puthokpiyu Laisabi singidi company kayana akepot marang kaina puthokpiri makoibu phazalli pakhang ekoibu ngauhanbiri ngauhallabanina nungshiragle nungsi hairurasu nungsi sakta taadi pakhang ekoibu hanthana yengbire pakhang leisa thak manhanbiyu pakhang ekoibu nungsibiyu pangal solaba ekhoyi wakat tabigani ningse Ningthogi paukhum ngaijari adongi haiba inba pakhang inauba luchingba nupini yabidraba pakhanglu Iba loire Nakandagi nupa amana ngasayde inauba na haridusu isilami Iba loiraba wakatchedo inauba da piri inauba su wakatchedo paaduna hauna noktorai hangmankiba na nakanda onthoklambi ichansu inauba da yingli nok tuna inauba su michi khattuna wakatlasira wakatlagi yarabo ichan inauba da yingse nungsibidrasu michanare Hairage inaubado mangi sit manamduda laibakto thamlaga pairiba cheduna mai khumjilagan khonjel thokhanda nokre okhaksu ikaide ko nangse mapum thitna sauduna hairakpani ichanna inaubasu ichanda masado pulap onsilei ikai khangdage koi tan tanare sidasu yabidre tarai thadokhradi hawdongda ngari sinabaga chamana roidro kanai hawdong kanai ngari Nang ngari noi hero do na hawdo yetpi ne balai trade adong ma gi oi kitaba hai aini yetpi bai noi phari bani ne is phare he yam phare ba migi nungsina bada yetlaga phare bani yam phare haraudra de yengoi aini koi tan tan bai noi hero na nangse nungsiba khanman be helam dori ni aini yetpi draba kanam tan han na ying bidam ni na lai thokhi do ni apangbi ai su tanja ngai ba nangi sunu shina bada mating pangbi ba Adum ikai khangdaba oiduna nangbu koi tan tan nazaraga leijarage karigumba laibak thibadai noeni thungna khrasune adum ikai khangdaba oini taning de habani nauba hoi nathaki halni dai nauba ko is yam ahalni ko ahalni kaino nangonda aina halli wa loire loikreda nangi wase wa loiba ki loiba yet pasu leibiro adudi kai de yadoiba yet tawri yam yet ki tawri wa loire Ichan sauning bana masado leifam khangdre khut ani thangatuna nang ko ngasi ko na khori jaram do met khai ra hachani ha nangi na khut na igi khori me towa heima yam harawe kamai tawni adude met khai biro se jaram thangdok sare mina sauri bado kadai no khanbagi mahutta mangak to theklap ichan do ulli tawfam khangde ichan yaliba beg to gi machi da srusu nei thatli madu uraga amuksu karim narai Aingonda fuwa ngamdraga beg to sagairage hairo nakut sokani blade legi siro hoi leki se ikai khangdaba namai do chapat len khaige nang nabu pengani hairadi len khaibiro thawai sisu lobiro nungsina songlan gi aina tawba ngamloidaba kaisu leite thamoi sida thangna yan gi suyan khaibiro isana yazare yani nangde yai aidi inauba how nangko Prok sak no thokre bus driver duna lauri yare de inauba khara lakna rade nupi sahon ba phatte ichando prok sa ine ising sori ko mai muthalo ipa khara sauja sano khara su saksa sano nupi na ising ni nupa na mai ni hainari bani mana sauraga nushidana pairap yengbire pai khunung sisidi kai haironi nushi khra poni kai no khangdi pal ichan se dum nushi
ꯆꯩꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯗꯣ ꯅꯣꯛꯏ ꯏꯆꯟꯇꯅꯤ ꯅꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯂꯝ ꯌꯧꯅ ꯕꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯟꯊꯔꯕ ꯈꯖꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯩꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯕꯁꯇ ꯇꯣꯡꯂꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯎꯛꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅꯤ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯁꯇꯨ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯗ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯕꯁꯇꯨꯗ ꯈꯥꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯅꯤ ꯇꯍꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯏꯆꯟꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯉꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯂꯩꯗꯣꯏꯔꯕ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯕꯖꯥꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯗꯩ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯀꯣ ꯐꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯣ ꯁꯨꯞꯇꯨꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯏꯆꯟ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯅꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯠ ꯂꯩꯔꯣ ꯊꯦꯡꯉꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯄꯤꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯈꯣꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯔ ꯍꯥꯞꯇꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯃꯥꯕꯣ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨ ꯀꯣꯊꯔꯒ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯣ ꯍꯩ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯃꯥꯕꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯗ ꯃꯥꯕꯣ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯕꯣ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯛꯆꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯩ ꯂꯩꯕꯤꯁꯤꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯃꯤꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯪꯍꯜꯂ ꯊꯝꯖꯅꯤ ꯉꯥꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯎꯖꯍꯧꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯕꯗ ꯏꯆꯟꯕꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯧꯖꯩ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯂꯝꯆꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥꯎꯅ ꯄꯣꯡꯅ ꯐꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯁꯤꯡꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯑꯁ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯋꯥꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯇꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯣꯜꯂꯝꯅꯦꯕꯀꯣ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯨ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯨ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤ ꯍꯣ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯑꯥꯗꯩ ꯁꯦꯟꯅꯔ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯅꯐꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯣꯜꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯔꯛꯑꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯏꯁꯛ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯌꯦ ꯏꯊꯧꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯀꯨꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦꯂꯥ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯎꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯦ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯛꯊꯔ ꯏꯈꯨꯕ ꯏꯅꯦꯐꯣꯡ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯦꯠꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯄꯨꯡꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯏꯁ ꯆꯠꯂꯒꯦꯍꯦ ꯇꯥꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯀꯨꯕꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯖꯗ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯈꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯥꯏ ꯍꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯒ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯋꯥꯀꯠꯇꯣꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯀꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯀꯣ
ai muk hai be in no ba maya nu pa Manipur da lei roi da wakal mun na khalu da nu pim ja nang mina taningi khangde adong ngangi Manipur gi khwai de phaba nu pa do nang oira su pam ja je chalo chat khro ai saw tringe ngasai dei sorry ba ma na chat khro ai saw tringe kai ai bu nu shi bi da ai yam phaba ne inau ba nu shi ra bo chat ke hai bro chalo hai bro nang chatla roi o phai phe du di si hai du ne jan gi mit ani do khongba lopan khang da ko yeng khre yendong ma che na tari ba do ore changsin du na madu ta pai khatli adu ga inaw bo ka an ta na du na kan that pa hore sat ki hebra chalo hebra nang min o khra ga ise kari ni khan ki ne khang mangam silak tre ba koina ri banu pa dai nang ni hen khre ko ngahon ba mang dai ha da gi nang gi nang ngak ta ngai re I wa du na marola ma numit chupa ba karim hairak te aduga khamban ba wajaba su sarakani nupa ona na koiro rabra khangre wa khalok sing thoksilak tre ikai khangda ba chalo chakro salo inaw ba su ko chen cheli ayo ema furakano me yendau ri ko nangi do yendau era ke dawrage as hoi ma namo nupi ne yendau na kalle nupi thi ba khangroi ba yendau na kan ba se nupi thi ba khangde haina bani nangda nupi thi ba khangran chen da koi dan tan ba lep tra ba da inaw ba su khanglaw law to na kapngang tori chatlage chabi nang agi papu do ni nang nabu adu fattaba kilometer kaya no inara isa wadra haibai wa amta so haibi de nu shire mati yam chak sui khangni bu nang aini kedro ki yung ta la su thingi gari phangaroi yum da pakhadara mani lamsi yam sumaina da su haidana adudi na de chatle phatabi nabu tu pokhairo chatle ichen da tan khe ta luraga amuk nungai raktre khutta pairam liba yendau du so leimai da tha thai tung hanna geng du na chatkhribi inaw babu lep tu ne yeng hoi nungsi traso miyoi ba ma oi bagi wahai do haibi kidre ngha geng lam laga ma su inaw babu hanna anira humlak geng lam laga mayum yau na balai haima ichala edana sumang da thumu saram liba ichen bu pokpa sana hong bana harang na hairak pani machan pina thongal le changlak po obada ichan snok tu na aw baba hai mama ibema isa tom bila ene mai wok la ro kari no ne mama le ki badai hai na khue ni bo him icha tom bi baba mai ok thok bi adu da layu ko chaisu gi mating na sana hom ba sek tu na janki imung da su kai law ri ichan so mapa na law badu ta bada machin da soli akhoi che ga khoi ma ga gi hona bi tong khra ga hawdok pa ta da bi do toram lani sana hongba thorak tuna majabu mai okpiri ichen bu pokpa sana hongba makhong nai ma soi nai ba mini ichadi am phazarame heroine male ne baba na masa khanglam noi da ba khasik tangai adamai tor de isarogni baba na icha to mi lakna bani da phamgi ko baba kuini lepangam de wai phamjil lu bagi khong sajing su howini ngai hak hogatuna chalu bada awamam pokje sana hongba Sorma piholi asumna so hairi chaisu si su nuaitre anauba masininga bani pharak ta duna leire tawrisi kaino me hek tawning khalak boda thaina na oiringe khong sina pangal kallinge oining lei kanana sulakchaba ngamlam banati mapana makhong asoi bodo yingduna haidu tabada ichen mapa de yinglaga as baba wakhalyam sontharami kamai tawrino sonta de baba di hero ni ne hero Manipur gi hero ne mai thong makalam na sana hongba machabu yingle kana kai dawragi adu kanna lawram li du bo ta chen thori mama ibe mame leido haima isa to biya masa upada uraw thoraram budu leplaga machabu kauzai ichana suktok tuna adu mai tumadi mama chiche noini na tumlinge baba na tusil laksin ba yawraso nungai taba kainom haininga su khangaroye kemta makhong ya da baba se luna to bide noini na oiram lani khanglabani mase ngangsi itsan su tarakli ba khonjal adom ta da yingi mache sintha thorakli ba da obada che nang yum pan ba khangaroi pum menung thil da su khupak chani nang na kari khangya thabo mayam sa ina loi tawri ni ko chengsai bam kai ni baba se ne bai thabak se aina ta tawraga lak pa natro
Sana hongmana ijangi michangda nganglei. Isa tombiye nasiga namaga michang mo oihalasi aduga babage cha tombigena michang mo oina phugaina thoksi. Hari haiduni macha nupi yumda su leiroidabase nong nini leiraga sana konungda leikrani matamduda kamdausi haibano makhoi baba. Melei mangak peithaduna hairakpada sana hongbasu mangak peithaduna khongi. Isa to mi matung inakrani sana konungda nungaina leirurage. Ho laibiruro aisu kai no yengzahorage. Hai karino haibadi ha matoinara nang. Haiduna chaisuduna melaibu kanthage tawrei macha ani dusu khamde sana hongbasu thangatliba chaisudo dak tharai aduga kantattana sini nang. Ichan sintha machin manawdo yengduna noi sintha na mapada hairi khaibana mamada chaisuna kanbasa adum kanbani supandi pandaba. Hey nama sinu shigra poni phuba ya pote ne sana ni sana. Ho sanai be ma mapagi wata sida machani na mamada onsunduna lauksinbani makhoi mari do pulap nokmini nungayai phaba imung nate suduna chazabani. Mapai bungo sana hongbasu lu thumok phag morana chingba kaya sai mamai be mamelaina nubini thida mapan thoktuna aphangba thabak suba chatpani thabak leitragana Mapuri bagi mateng pangani sinthana man phanik sabani embroidery machine amasu khilli yumsu chawboide ka maritani mapa mamagi ka lamyai ka machin manawgi ka chaksanga makhoi marita oibana komna leisai inkhol subi mana masing thapam khuba mukta pak palam machetuma yumpham sigatani. Apikpa maphamdada phaido machak takhatuna maroi mapang krik inaduna thai sel chatkigadabadagi khara kallibani maroi mapangduda chakhumda namsinbana sel yamkhrabani. Piklaba makhoi imungsida haina singna sizinajarabasu lupa changana hapta konade potki mamal nomadol pakna wangkhatpasu lepte senthok lambi su leite wajarabasu ichanbu mahi tambada ayetpa athingba pide. Mapai bungo sana hongbana wakhal wangsaba sana hongbani madumakna machabu sana konungda thagadori. Haying niko ichanu babu amuk leiwa ki ningthoni laukthokadaba ahoi inaw sanakya ahal oiraba salairen amadi bibaren anina hainaribani. Sit nan ba upal thangraba leimai thakta thariba athaba kaunagi phakma thakta amusu amonba athaba phidak ama thaduna phaminne yamna nungsinaba matauda ahal anido khutta fazaraba chakap amamam su pairi makhoi ani mag angauba samna leitingle naton sumangda chomliba koidu sungore khadangda su angauba koi chabunna mahori anidugi samka koikak mani. Kenari bahaibadi chahiga phibamga anidugi thak asina chingbani. Salaire chahi humdra mangagi ahalni Ningthourel ningthau amadi manaw ibungo salai ngakpa ani bu pokliba matam amagi ningthauni mabuk inthokle haksang noikhatle chini soktre ahawba machabada apanba leire pibare na chahi marphu na thorakle haksangi phibam kaide chaning bachinjak maning tamna chabada akai balaitri masana chawdaba khakni. Salaire na ningthau oiringi matamdagi sana konungi amaiba makok oiduna ningthau sana konung shibu yingsinduna lakpani machin managum loine adumagna inaw sana khya kauribani. Salaire mapukning penjada pibaril da paudamzai tada sana konung shi leibak miyamgi oikiba chahi kunmanga mapung pharagle. Sana konung shida ningthau pokpigi hak leiraktaba komja masing yamlakle mapa mama ni ningthau oihaningba isabu sana phambada thangatpagi hak leitreko sana konung maming tangaire. Achumbani nazai bungogi wakhalon si angakpani leibak miyamna mabu laini khanna ningnari makhoina mabu laini khanna ningnaba asibutara mana pamliba adungegi leibak miyamna ningthau yanaba chatnarami ningthauna yadrabadi leibaktuda niyam leiba yaramdi ningthau bukina longnarami hauzikna ningthauna leibak miyam yanaba chatle
ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯐꯕꯇ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ 이와 ꯂꯧꯕꯤꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯎ ꯋꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯨꯛꯂꯧ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯪꯖꯩ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯂꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯝꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯨ ꯀꯤꯅꯕꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯦ ꯃꯃꯥꯁꯤꯖꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯤꯁꯛ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯤꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤꯖ ꯀꯨꯃꯨꯗꯅꯤꯅ ꯄꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯀꯤꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯤꯁꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯨꯞꯂꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯁꯅꯨ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯇꯥꯎꯊꯤꯃꯥꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯇꯛꯅꯕ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯞꯅꯝ ꯁꯥꯁꯟ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯦ